Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to zeno ar sóro Muhammad Faruk asé. Ói, ói. Ar ken sótor mazé. Ar koi namar Faruk hoile kini sine. Mohammad Faruk. Zonogonor azadi sá de ér bútore. Ei, zonogonor azadi sá de ér bútore, zonogonor bálai sá de ér bútore, zonogonor support sá de ér bútore. Ói, ói. Ei, decór azadi sá de ér bútore, kolmar bota gari ore hókor abas dibolla sá de ér bútore abar. Aijja ókkol zaga duri saiye, hono ke cánti no fa. Óde faiye de hoçé. Mujahid, Arkanor zominor, sor zominor mazé. Hás gore de Ali Kinor, Ali Kinor fuaindor. Azadi sá de ér bútore. Arkan Rohingya Salvation Armyr azadi sá de ér bútore, yián to fura duniyai fúne fangori hoó de. Ali Kinor bái, fuinno hán lagai, azadi gan sai, ziba Muhammad Faruk bái. Ali Kinor bái, fuinno hán lagai, azadi gan sai, ziba Faruk bái, ziba Faruk bái. Ó. Zonogon bái, fuinno hán lagai, Muhammad Faruk bái, hañder tuáñrallai, zonogon bade, añárattún afon nai. Ó. Ar sar sáti bái. Ar Faruk bái, hoçé tabore? Ar hoçé diyan to Faruk bái. Hoçé hoçé tabore diyan, dahái dite Faruk, he? Hoçé tabore? Attún tabore Arkanor bukot. Entu aile táki Ruáingar kempot. Tora tákile, tora háñcile, tora tákile. Ali Kinor bái, tora bade keu nai. Ali Kinor bái, azadi gan sai, ziba Faruk bái, ziba Faruk bái. Ha. Abar iyan Faruk hoó de. Kemp 17-or zedún zonogon báiya, tuáñrare sai táikke Faruk bái, ziba Faruk bái. Kemp 17-or zonogon, tuáñrallai raikki añí dilor bútore ador bañdí. Tuáñra hañse táile attún beci gom lage. Ar komandar Faruk 17, kemp 17-or komandar Faruk hoó de zonogonore. Zedún asé kemp 17-or báiyain, ekkán hotá toile fuinno hán lagai, tora bade attún afon kiyó nai, tún afon kiyó nai. Ali Kinor báiyain, añára azadi sai, are sar báiyain, azadi gan sai, tuáñra bekkúne ar ettefaki sai. Attún tabore Ruáingar kempot, attún tabore zonogonor bukot, tuáñra hañse nai, tuáñra dhake nai, tuáñra hañse nai. Alikinor báiyain fuinno hán lagai, Alikinor báiyain fuinno hán lagai, tuáñra asé nái, tuáñra dháke nái.